Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'd. Yang mulia Rektor Universitas Islam Sultan Syarif Ali Brunei Darussalam Al-Mukarram Fadilatul Ustaz Ad-Doktor Nur Arfan bin Haji Zainal beserta para semua timbalan dekan, pensyarah, para penuntut, hadir juga bersama kita dari An-Nafi Company, Puan Nur Khadijah, para hadirin hadirat, insyaallah semuanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ada beberapa suku asli yang masih hidup saat ini di beberapa tempat yang melarang masyarakatnya untuk tulis baca. Jadi tak boleh menulis, tak boleh membaca. Sebab bila manusia itu boleh menulis dan membaca, nanti dia akan menjadi jahat. Bila dia boleh menulis, dia boleh membaca, dia akan punya pengetahuan, nanti dia akan membuat bom, dia akan membuat pistol, dia akan punya ilmu medik, dia akan membuat racun, dia akan merosak, dia akan menghancurkan alam semesta. Maka hampir semua kerosakan-kerosakan alam yang ada di lautan, sejahat-jahatnya gajah, dia hanya boleh menumbangkan pokok kayu paling banyak 5-10. Lepas itu berhenti. Sebab apa? Dia letih. Tapi kalau manusia yang ada ilmu, maka dia akan membuat alat dari besi, akan menghancurkan alam semesta, maka semua hutan-hutan yang hijau akan menjadi gurun sahara kering. Sejahat-jahatnya ikan, dia akan memakan ikan-ikan kecil. Tapi kalau manusia yang punya pengetahuan, punya ilmu, maka dia akan meletupkan bom di tengah laut, atau dia pakai satu alat. Tidak hanya ikan besar yang mati, tapi sampai anak dan cucu cicit ikan itu pun mati juga. Sehingga manusia ini hanya merosakkan dunia saja. Betullah kata Allah dalam Al-Quran, wa idh qulna lil malaikati wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Apa kata malaikat? Ataj'alu fiha man yusidu fiha wa yasfikun bima. Mereka hanya akan membuat kerosakan dan mereka hanya akan menumpahkan darah, mereka hanya akan berperang. Jadi kalau begitu, ilmu pengetahuan, knowledge, itu hanya akan menyebabkan kerusakan, kehancuran, kebinasaan manusia. Soalannya, apakah penuntut Yunisa bersetuju dengan itu? Diam. Diam itu dalam hadis as-sukutu alamatur ridha. Diam tanda setuju. Jadi tajuk yang diberikan kepada saya pada petang ini adalah bahwa ilmu, kalau hanya sepakat pada ilmu, dia akan menjadi jahat. Kebanyakan orang jahat itu karena berilmu. Orang yang jahat tidak berilmu, dia efek negatif yang ditimbulkan tidak terlampau besar. Tapi kalau ada orang jahat berilmu, itu luar biasa. Dia akan hancurkan negeri. Dia akan ambil emasnya, dia ambil batu baranya, dia akan ambil peraknya, dia ambil besinya, dan dunia akan hancur. Maka itulah pentingnya tajuk kita pada siang ini, integrasi antara ilmu dan akhlak. Sebab kalau hanya setakat berilmu, tidak berakhlak, jangan bangga dengan banyak ilmu. Sebab yang paling kuat hafazannya, yang paling banyak ilmunya, tapi tiada akhlak, kita semua tahu dan kita berguru kepada dia. Siapa dia? Syekh Google. Dia tahu semua. Hadis dia tahu, tafsir dia tahu, ayat dia tahu, semua tahu. Tapi dia tak sembahyang. Dia tahu sanad, dia tahu matan, dia tahu rawi a'la, dia tahu kutubus sittah, dia tahu kutubut tis'ah. Tapi semua yang kita tanya dia jawab. Baik itu yang halal, yang haram, yang makruh, mengubah, semua dia beritahu. Fas'alu Google in kuntum la ta'lamun.
Jadi itulah tajuk kita siang ini, bagaimana keseimbangan antara ilmu dengan akhlak. Seorang ulama besar dari Al-Azhar Kaherah, dia pernah menjadi mufti, namanya Syekh Ali Jum'ah. Kata Syekh Ali Jum'ah, beliau tidak bersetuju kalau knowledge itu terjemah dari ilmu. Sebab knowledge hanya pengetahuan semata. Asal sudah tahu, cukup. Sedangkan ilmu, dia mesti dengan amal. Sebab orang yang berilmu tidak beramal, dalam Islam, kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. La tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah. Kaki anak Adam manusia ini nanti akan tetap tegak berdiri pada hari kiamat hatta yus'al an arba', sampai dia disoal, ditanya tentang 4 perkara. Satu di antara yang 4 itu adalah an ilmihi fi ma amil. Ilmunya sudahkah diamalkan atau belum. Itu menunjukkan bahwa knowledge hanya setakat tahu saja, sedangkan ilmu mesti ada pengamalan. Maka orang yang berilmu tidak beramal, dalam Islam dia bukan menjadi nikmat, tapi dia menjadi azab. Kerana azab yang paling besar dalam Isra dan Mi'raj, Nabi melihat ada orang yang dijatuhkan dari atas neraka sampai ke lantai, ususnya pecah, perutnya pecah. Lalu dengan usus terburai itu dia berkeliling seperti keledai yang mengelilingi batu untuk menggiling kacang, menggiling gandum. Dengan usus yang berdarah-darah melilit. Lalu Nabi bertanya kepada Jibril, wahai Jibril, apa ini? Inilah orang yang berilmu tapi tidak mengamalkan ilmu. Ini jarang disampaikan oleh ustaz. Sebab hadis ini tentang ustaz. Ustaz yang berilmu tidak mengamalkan ilmunya. Ustaz Abdul Somad kenapa berani menyampaikan hadis ini? Sebab saya menyampaikannya di hadapan para asatiz, para ustaz. Betapa hanya setakat pengetahuan kalau tidak diamalkan. Apa beza kita dengan mustasyrik? Mustasyrik dari kata syarq, artinya timur. Mustasyrik orang putih, orang barat yang belajar tentang timur. Selalunya disebut dengan orientalis. Dia mempelajari hadis 40 tahun. Kutubus tis'ah itu dia boleh buatkan kamus indeksnya. Dengan satu kata saja kita cari dalam kamus itu, nama kamusnya Al-Mu'jam Al-Mufahras li Al-Fadhil Hadis. Nama orang yang menulis kamus itu Ain Jan Wen Sing. Dari namanya kita tahu orang ini tak berkhitan dan tak mandi wajib. Sebab setakat ilmu saja. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Nasai, Sunan Tirmidzi, Sunan Ibnu Majah, Sunan Ad-Darimi, Musnad Ahmad bin Hanbal, Muwatta Malik. 9 kitab itu dia pelajari selama 40 tahun. Selepas itu dia buat satu kamus. Dia dari Leiden University. Kita boleh membuka hadis-hadis. Asal tahu saja nama satu kata dalam hadis, tapi kata itu mustilah kata yang gharib. Misal, idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantaziris sa'ah. Pilih satu kata yang gharib. Idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziris sa'ah. Di antara 8 ini pilih satu yang gharib. Nah, kita pun tanya kepada penuntut student, mana yang gharib di situ? Ila, Ustaz. Ila payah misalnya. Wusida. Nah, nanti kita cari kata wusida, automatically kita boleh dapat. Ini kamus indeks macam ini dibuat ulama zaman dulu untuk memudahkan mencari ayat, namanya Fathur Rahman li talibati ayatil Quran, untuk mencari ayat-ayat Al-Quran. Untuk hadis disusun oleh Muhammad Fuad Abdul Baqi, ulama besar dari Kaherah. Dia berkawan baik dengan Aren Jan Wensing dari Leiden University Belanda, dan lalu kemudian menerjemahkan kitab ini ke dalam bahasa Arab. Jadi kalau hanya setakat hebat bahasa Arab, fasih membaca Al-Quran, banyak hafaz hadis, ilmu yang sangat banyak, maka tiada yang boleh membandingi ilmu yang paling tinggi di antara semua ilmu,
selevel ilmu dia dengan ilmunya para malaikat, itulah dia Profesor Doktor Iblis. Sebab Iblis ini pun ilmunya Masya Allah tabarakallah. Iblis ini beramal dia dengan satu amalan 1000 tahun, 2000 tahun, 7000 tahun, naik langit 1, langit 2, langit 3, langit 4, akhirnya sampai dia pada ke langit yang ke-7, dia pun selevel dengan para malaikat. Manakala Allah mengatakan, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, wahai semua malaikat bersujudlah kamu kepada Adam, fasajadu, semuanya bersujud illa Iblis. Iblis tak mau sujud. Allah bertanya kepada Iblis. Ilmu dia sudah selevel dengan malaikat. Umur dia paling panjang. Adam belum lahir, dia sudah ada. Adam meninggal sampai sekarang. Dari mulai sejak Nabi Adam sampai Adam Smith. Dia masih ada juga lagi sekarang. Bayangkan ilmu dia itu. Jadi kalau ada orang yang sangat angkuh, sombong, saya lah yang paling banyak ilmu, saya lah yang paling hebat, boleh jadi dia ini murid iblis. Sebab iblis itu, iblis diambil dari kata ablasa, yublisu, iblis, mublisun, dan dia satu, tak ada jamaknya, hanya satu saja iblis. Beda dengan syaitan. Kalau setan, kalau satu syaitan, kalau dua syaitanani, kalau tiga syayatin, itu bahasa Arab. Kalau bahasa Melayu, dia tinggal ulang aja. Kalau satu setan, kalau banyak setan-setan. Syata yasitu artinya dua. Yang pertama, halaka, binasa. Sebab dia binasa dalam neraka jahannam khalidina fiha abada. Yang kedua, makna syata yasitu artinya ba'uda, jauh. Sebab dia ba'idun anir rahmah, jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan syaitan ini terdiri dari dua kelompok. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sedangkan iblis bukan dari nas. Bisa boleh kita buka dalam surat Al-Kahfi yang kita baca setiap malam Jumat. Bagi yang membaca, yang tak baca tak nampak. Kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Dia berasal dari kalangan jin. Dan dia manakala ditanya Allah Subhanahu wa taala, "Ma mana'aka alla tasjuda li Adam id amartuka?" Mengapa engkau tidak mau bersujud kepada Adam manakala aku ciptakan engkau? Apa kata dia? "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Aku engkau ciptakan dari nar. Itu menunjukkan dia bukan malaikat. Sebab malaikat diciptakan dari nur, sedangkan syaitan diciptakan dari nar. Manakala saya tanya kepada penuntut, apa beza nar dengan nur? Kalau nur dhammah, kalau nar fathah. Nur cahaya, sedangkan nar api. Dari api akan kembali kepada api. Ustaz Abdul Somad, ya, setan iblis itu dari api, Oh, kalau begitu dari api masuk kepada api tak sakit lah. Api masuk api apa sih? Oh, begitu, iya. Oh, kalau gitu awak kan dari tanah, iya. Nanti kami timpa dengan tanah. Tak sakit? Sakit. Sebab tanah juga ada tanah yang lebih berat. Dan api juga ada api yang lebih berat, yang lebih panas, membakar api yang kurang panas. Nah, jadi kalau ada orang yang pakai cara berpikir macam itu boleh jadi setetes dua tetes iblis ada juga mengilhami pikiran kepala dia. Ayatnya kadang betul, hadisnya betul, tapi pemahaman itu yang tak betul. Itulah mengapa sebelum kita baca Quran, fa idza qara'tal Quran, apabila engkau membaca Quran, fasta'iz billah. Kenapa sebelum baca Quran minta perlindungan kepada Allah? Sebab orang yang berilmu tentang Al-Quran, tapi kalau tidak ada akhlak, maka dia amat sangat boleh untuk memesongkan, membelokkan tafsir-tafsir Al-Quran. Siapa yang boleh membelokkan tafsir liberal, tafsir sekularisme, tafsir sesat, adalah orang yang membaca Quran, faham Quran, tahu nahwu, sharaf, balaghah, ma'ani, bayan, mantik. Ilmu sangat berbahaya kalau tidak berintegrasi dengan akhlak. Baik itu ilmu agama,
Kalau ada orang berilmu agama tapi tidak berakhlak, na'udzubillah, na'udzubillah, na'udzubillah. Itu yang paling mengkhawatirkan. Kenapa? Balla wa adalla. Sesat dan menyesatkan. Dia akan yuhillul halal wa yuharrimul halal. Yang haram dia halalkan, yang halal dia haramkan. Kalau ada medical, orang punya ilmu kedokteran, dia berilmu tapi tidak ada akhlak, maka dia juga akan mengerikan. Dia boleh mengambil uang dari masyarakat awam yang tidak mengerti apa-apa dengan menakut-nakuti orang. Orang tak tahu, dia cek, lalu dia katakan, nampaknya awak sedang sakit, ini cancer, tak ada obat. Jadi macam mana dokter? Mesti bayar pada saya sebab nampaknya malaikat maut dah dekat tak jauh lagi. Itulah pentingnya kalau ada yang bertanya, siapa tadi yang bagi kuliah umum? Ustaz Abdul Somad. Apa tajuk yang dibagi oleh Universiti Islam Sultan Syarif Ali Brunei Darussalam? Integrasi antara ilmu dengan akhlak. Baik yang dalam bidang ilmu politik, ilmu sosial, ilmu agama, ilmu apapun, semua ilmu, dia mesti ada akhlak. Akhlak ini apa? Ilmu udah kita bahas, integrasi sudah, sekarang akhlak. Ada seorang ulama namanya Ibnu Maskawai. Nama kitabnya Tahzibul Akhlak, menghaluskan akhlak. Maka di situ dikatakan makna akhlak adalah, sebab ada setengah yang mengatakan akhlak itu Islamic morality. Akhlak itu adalah etik. Akhlak itu adalah moral. Beza. Etik itu adalah orang yang amat sangat baik pada masa tertentu, pada waktu tertentu, pada tempat tertentu. Itu yang disebut dengan etik. Lain suku, lain tempat, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain adat, lain tradisi, lain kebiasaan. Tak sama satu tempat dengan tempat lain. Walaupun sama-sama Islam. Ambil contoh di tempat kita dengan di Mesir, tempat kami belajar. Tempat kita, saya sampai di Mesir, mohon maaf kalau ada orang Mesir yang tersinggung atau suka dengan orang Mesir yang tersinggung. Saya sedang duduk, tiba-tiba ada orang Mesir membatu keluar darah. Kata dia letak tisu, lalu dia letak kantung. Lepas tu makan dia. Kalau saya tak boleh, sebab selepas tu saya akan terbayang macam ada bumbu di situ. Saya lah, yang lain saya tak tahu. Nah, itu namanya etik. Etik di tempat bumi, tempat orang Melayu, ini pantang, ini tak boleh. Tapi di tempat lain belum tentu. Beza dengan akhlak. Kalau akhlak, dia bukan datang dari satu komuniti manusia tempatan, tapi dia seluruh. Kalau sudah akhlak daripada Allah SWT, tak ada beza dengan apa yang ada di Europe, dengan apa yang ada di Indonesia, di Malaysia, di Brunei Darussalam, dengan di Mesir, dengan dimanapun sama. Sebab dia datang dari Allah SWT. Beza dengan etik. Ada etik manusia manakala dia di pesawat terbang. Begitu saya masuk, bukan main ramah. Sila encik, sila duduk. Lepas kita duduk, dia tanya, encik nak minum apa? Saya nak minum teh. Teh manis apa teh pahit atau teh kelan? Saya nak minum teh manis. Yang sejuk, yang hangat, apa yang suam-suam kuku? Saya nak yang hangat. Nak dalam cawan, nak dalam cup, apa dalam plastik? Cepat ajalah, saya dah nak mati dah. Ini namanya etik. Tapi manakala kita sampai di airport, pesawat landing, kita sama-sama turun ke bawah, jangankan untuk menyapa, la salam wala kalam. Dia tak kenal lagi dengan kita. Kita pun heran, kenapa dia tak tengok? Ini etik. Sebab dia memang boleh beramah-ramah dengan kita selama dalam pesawat saja. Selepas di luar, saya tak kenal dengan kamu. Akhlak tiada boleh kita translate, terjemahkan dengan moral dan etik. Sebab ini buatan manusia, sedangkan akhlak ini dari Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Imam Ibnu Maskawi dalam Tahzibul Akhlak? Akhlak adalah malakatun fin nafsi, ada satu sifat bawaan dalam diri manusia, tahmilu sahibaha, yang membuat orang yang memiliki sifat itu
ala fi'lil khairi, untuk melakukan kebaikan min ghairi fikrin wala rawiyatin, tanpa berfikir panjang. Jadi kalau masih dia berfikir, kalau aku buat apa untungnya, kalau aku tak buat apa ruginya, kalau aku buat nanti dipuji orang atau tidak, kalau aku tak buat, kira-kira kalau aku posting ini ada like apa tak ada. Dia bukan akhlak. Akhlak tiada lagi berfikir, sebab dia sudah menjadi sesuatu perbuatan yang automatically. Mendengar orang susah, terus dia tolong. Mendengar orang jatuh, terus dia tolong. Inilah akhlak. Hari ini akhlak ini sudah tiada lagi dimiliki orang, walaupun berilmu. Orang berilmu banyak, tapi orang berakhlak. Zaman dulu, kalau ada orang jatuh, orang batuk, orang bersin, maka orang segera ada respon. Yarhamukallah, kata dia. Sekarang nih, jangankan bersin, jatuh, pengsan, dia tetap juga. Kalaupun ada yang mati di sebelah, dia akan ambil gambar. Selepas itu dia update status, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada orang mati di sebelah. Selepas itu tak lama, kawan-kawan dia pun semua follower akan bagi komen, innalillahi, amin, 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 amin. Akhlak, mana akhlak gitu. Jadi sebenarnya adalah Islam tidak melarang ilmu pengetahuan, sila punya ilmu, tapi dia mesti ada akhlak. Mari kita tengok dalam Al-Quran apa kata Allah tentang integrasi antara ilmu dan apa. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab. Orang-orang yang memikirkan tentang langit, ketika otak ini diajak berfikir tentang langit, maka muncullah ilmu astronomik. Wal ardi, geologi, ilmu geologi. Waqtilafil laili wan nahar, perputaran siang dan malam, meteorologi, klimatologi, geofisik. Wal khilafil laili wan nahar la ayatin, itu semua adalah ayat-ayat. Itu yang disebut dengan ayat kauniyah, ayat alam semesta, bukan ayat kursi, bukan ayat surat Al-Fatihah, bukan ayat pecahan daripada surah. Siapa dia? Alladzina yadhkurunallah. Fikir, zikir. Keseimbangan integrasi antara fikir dan zikir. Orang yang terlampau fikir saja, lupa zikir, sombong. Orang yang hanya berzikir saja, lupa fikir, pesong. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman, tegak, wa qu'udan, duduk, wa ala junubihim, berbaring, telentang, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadza batila, ujungnya akhlak. Dua ini akhlak. Subhanak, yang suci engkau, aku kotor. Yang mulia engkau, aku rendah. Yang amat sangat tinggi engkau, aku adalah dari tanah, berjalan di atas tanah, akan masuk ke lubang tanah, akan dimakan cacing tanah. Apa yang akan disombongkan? Bersama kita pada saat ini ada yang baru saja dilantik sebagai visiting professor pada Fakulti Usuluddin Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Ini kalau tidak ditutup dengan kata tutup hati dan pikiran itu, subhanak, engkau yang maha suci Allah, bukan aku. Diulang lagi oleh moderator, diulang lagi oleh rektor. Ini lubang hidung semakin membesar, lama-lama macam terowongan Mina. Subhanak, maha suci engkau, faqina adzabannar. Itu akhlaknya. Ilmunya lebih banyak dipangkat. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Itu akhlak. Makanya Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada ayat yang memuji, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkau berperang sampai darahmu meleleh, engkau yang berjihad fisabilillah, engkau yang pergi haji ke Makkah tawaf sa'i dan umrah. Tak ada. Tapi aku bunyi pujian Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Akhlak engkau. Manakala sahabat bertanya kepada Sayyidatuna Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, bagaimana Rasulullah itu wahai
Apa kata Aisyah? Kana khuluquhul Quran. Akhlaknya adalah Al-Quran. Sila menjadi saintifik, sila menjadi doktor tabib, sila menjadi alim ulama, sila menjadi orang yang berilmu, tapi jangan lupa integrasi ilmu dan akhlak. Sebab kalau hanya setakat ilmu saja, maka akan banyaklah abalis iblis-iblis. Kita khawatir iblis pun berhenti bekerja. Setan-setan berhenti manakala ustaz diminta membaca ayat ruqyah Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ditulis di sini, not responding. Biasa orang kalau dibacakan ayat ini jin dia keluar. Kenapa tak keluar? Kata iblis, jin, setan, kami dah lama pencen dah. Sebab manusia lebih jahat daripada ini semua kerana tiada akhlak. Maka ada ungkapan, bukan hadis Nabi, al-adab fauqal ilmi. Adab lebih tinggi daripada ilmu. Jangan bangga dengan harta, kerana Qarun juga berharta. Jangan bangga dengan ketinggian, kerana Fir'aun juga tinggi. Tapi yang satu tak dapat mereka ambil, iblis tak boleh, syaitan tak boleh, Qarun tak boleh, Fir'aun tak boleh. Apa dia? Al-istiqamah. Istiqamah adalah akhlak yang paling tinggi. Makanya Allah berikan balasan kepada orang istiqamah. Alladzina qalu rabbuna Allah. Orang-orang yang mengatakan Rabbu Allah, summa istaqamu istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikah. Maka turunlah malaikat. Apa kata malaikat? Alla takhafu, jangan engkau takut, wala tahzanu, jangan engkau bersedih. 3, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, berbahagialah dengan tempat yang sudah dijanjikan Allah. Apalagi sekarang ini kita di akhir zaman. Salah satu tanda akhir zaman nampak di sini. Mana? Perempuan lebih banyak dari lelaki. Ini satu tanda-tanda akhir zaman. Puncanya nanti di akhir zaman itu satu lelaki qayyim, dia meluruskan 50 perempuan, saking sudah banyak jumlah perempuan. Maka di akhir zaman kata Nabi, "Man ya'ish ba'di", siapa yang hidup sesudah aku nanti, fasayara ikhtilafan katsira, akan banyak dia tengok ikhtilaf. Tapi kalau kamu berpegang dengan ini, insyaallah kitab Allah, Al-Quran wa sunnati, dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran itu isinya akhlak. Yang hukum hakam halal haram hanya 500 sampai 600 ayat sahaja. Baki akhlak. La takhda'na bil qaul. Perempuan jangan bersuara mendayu-dayu, mendesak-desak, lemah gemulai. Sebab apa? Yatma'alladzi fi qalbihi marad. Ada lelaki yang tak tahan bila mendengar suara dia error, dia pengsan. Maka bersuaralah dengan suara yang biasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon maaf, mungkin saya salah. Dia tahu salah, kenapa tanya? Matikanlah handphone awak. La yadribna bi arjulihinna. Jangan memukulkan kaki ke lantai. Kenapa perempuan tak boleh memukulkan kaki ke lantai? Sebab dulu mereka pakai gelang kaki berbunyi. Sehingga Ustaz Abdul Somad yang sedang bagi kuliah, kalau dia lalu di sini, semua mata tak lagi tertuju ke mati. Tidak boleh memakai naik ke atas seperti punuk unta. Kalau hanya setakat mengikat sikit, boleh, tak apa. Rambut perempuan ini panjang, dia ambil ikat sikit aja, tak apa. Sebab kalau dia tak ikat, nanti bila jilbab dia buka, laki dia pengsan. Ini hantu ke pontianak ke, kata dia. Yang tak boleh ini dia pakai tinggi sehingga orang semua, sampai semua menengok, mulut menganga. Apa ni? Manusia ke alien? Akhlak. Semua adalah akhlak. Ya ayuhan Nabi, katakan wahai Nabi Muhammad SAW, qul li azwajika, katakan kepada istrimu,
wa banatika, anak perempuanmu, wa nisa'il mu'minin, perempuan yang beriman, yudnina 'alaihinna min jalabibihinna, hendaklah mereka memanjangkan jalabib. Jalabib jamak dari jilbab. Jilbab kain yang menutup dari ujung rambut sampai ke ujung kaki. Oh, jilbab kami tak sampai ke ujung kaki, Ustaz. Itu namanya jilbab mini. Okelah, Melayu pakai baju kurung ke bawah. Yang aslinya dulu, originalnya kain yang panjang menutup sampai dia pegang. Sebab manakala dulu mereka kain panjang tapi betis terbuka dan leher terbuka. Kalau manakala yang ini turun, yang betis turunkan hingga ke ujung kaki, yang leher dia tutup hingga ke dagu. Begitulah akhlak. La yakhluwanna rajulun ma'mara'atin illa ma'azi mahramin. Tak boleh lelaki dengan perempuan berdua-dua bersama dengan yang tidak mahram. Masya Allah, Universiti Islam Sultan Syarif Ali menjaga itu. Ada satu saf khusus lelaki saja, ada perempuan saja. Untuk tetamu di hadapan boleh. Apa maknanya? Ini kita jaga bersama akhlak. Sebab kalau akhlak sudah tidak ada, maka hilanglah ajaran Islam. Semua ibadah-ibadah itu puncanya akhlak. Cubalah baca semua ayat. Salat. Inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Fahsya tak baik, munkar tak baik. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Apa beza fahsya dengan munkar? Fahsya tak baik, munkar pun tak baik. Kalau awak salat, insya-Allah semua tak baik tak dekat. Saya nak tanya beza. Jangan banyak tanya. Banyak tanya masuk neraka. Fahsya jahat, tapi jahatnya terkait dengan masalah seks. Munkar jahat yang bukan seks. Begitu detail dan telitinya, halusnya perbahasan tentang itu Allah jelaskan. Sebab memang manusia ini dua. Ada yang jahat dalam masalah seks, ada yang jahat dalam masalah yang bukan seks. Ada manusia ini, kalau dia bercakap dia lembut, dia tak makan rasuah, dia tidak zalim, tapi gatal. Ada pula manusia ini, dia tak gatal, cakap dia baik, tak nak singgung tentang masalah perempuan, tapi dia tomak. Maka punca daripada solat subuh, solat zuhur, solat asar, solat maghrib, solat isya, qabliyah, ba'diyah, duha, israq, awabid, tasbih, puncanya adalah inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Akhlak. Bagaimana dengan puasa? Puasa sunat Isnin, Khamis, 6 hari di bulan Syawal, puasa Ayyamul Bait 13, 14, 15. Apa punca daripada puasa? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shayamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Akhlak, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Haji. Bagaimana dengan haji? Faman hajja, siapa yang melaksanakan haji, maka dia ujung akhir daripada daripada haji ini adalah 3. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala. Semua ini tak baik. Tapi kenapa Allah sebutkan secara terpisah 3? Sebab memang 3 tak baik ini manusia tak sama semua. Yang pertama, fala rafatha, seks. Wala fusuqa, non-seks. Wala jidala, lidah. Cakap kasar, caci maki, sumpah serapah. Ada orang yang maaf, baik, tak jahat tentang seks. Tentang masalah haram tamak pun tak jahat, tapi cakapnya Allah. Bercakap dengan dia 3 minit, minit pertama yang hati kita tenang. Masuk minit kedua, tangkai jantung hancur jatuh berderai. Galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat, hati yang sakit kemana obat akan dicari. Boleh untuk status untuk esok pagi. Jadi semua ibadah-ibadah itu, orang yang kalau tidak paham ajaran Islam, apa Islam ini? Basuh muka, basuh tangan, usap sapu kepala, sapu telinga, basuh kaki. Kenapa tak mandi saja? Kita duduk di kampung air. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kenapa? Mohon maaf,
bila angin keluar, kenapa yang disiram muka? Kenapa tak tempat angin keluar tu? Ini namanya tauqifi. Kita datang karena Allah suruh buat macam itu. Kalau semua tu nak dijawab, nanti semua akan datang lagi pertanyaan. Kenapa zuhur 4 rakaat? Kenapa tak 3,5? Kenapa asar tak berbunyi? Kenapa maghrib 2 berbunyi, 1 tak berbunyi? Kenapa rukuk sekali, sujud 2 kali? Kenapa salam itu ke kanan tak ke kiri? Orang kan ada hadapan belakang. Kalau mau adil 4 lah. Ini namanya tauqifi. Diambil dari kata waqaf. Waqaf artinya akal waqaf, berhenti untuk memikirkan itu. Yang perlu dipikirkan itu adalah apa hikmah di balik itu semua. Maka dijawab, hikmah daripada wudhu itu ada dalam hadis riwayat Ibnu Majah, dalam Sunan Ibnu Majah. Ketika air disiramkan ke muka, maka lepaslah dosa-dosa biji mata. Ketika air masuk ke mulut berkumur-kumur, lepaslah dosa-dosa lidah. Ketika air masuk ke hidung, istinsar, lepaslah dosa-dosa hidung. Ketika air disiramkan ke tangan, lepaslah dosa tangan dari celah-celah jari-jari tangan. Ketika air disapukan ke kepala, keluarlah dosa kepala hingga lubang telinga. Dan ketika disiramkan ke kaki, keluarlah dosa-dosa kaki dari celah-celah kuku-kuku jari-jari kaki. Seandainya Allah tunjukkan, maka mata akan menengok dosa itu keluar bersamaan dengan air wudhu. Lagi-lagi akhlak. Mana akhlak kita tentang mata? Mana akhlak tentang telinga? Mana akhlak tentang tangan? Mana akhlak tentang lisan? La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Jangan engkau batalkan sedekahmu dengan kata-kata kasar. Ada orang yang boleh bagi duit, nampak fakir miskin, orang susah, dia bantu, dia sekolahkan, tapi lisannya kasar. Kalau bukan kerana aku yang menyekolahkan engkau, engkau dah jadi kerbau sekarang ini. Sakit hati orang. Jadi akhlak inilah. Maka kadang banyak sekali ulama-ulama itu kita kagum bukan kerana hafalannya, walaupun hafalannya luar biasa, tapi ada yang lebih tinggi lagi daripada itu adalah kerana akhlak. Yang paling tinggi di Mesir dalam bidang agama adalah Wazir Awqaf. Masa pemerintah Presiden Anwar Sadat, maka diangkatlah seorang ulama besar, Syekhul Mufassirin, induk ulama tafsir Al-Azhar, bernama Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi, menjadi Wazirul Awqaf, Menteri Agama. Semestinya Syekhul Azhar, Awqaf di atas, Presiden di bawahnya Awqaf. Syekhul Azhar berikan report kepada Menteri Agama. Suatu hari, waktu itu yang menjadi Syekhul Azhar adalah Syekh Abdul Halim Mahmud. Beliau PhD dari Sorbonne University, Paris, Perancis. Tiba-tiba datang Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi ke office Syekhul Azhar. Semua orang Azhar terkejut. Biasa Syekhul Azhar yang datang. Ini kenapa Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi yang datang? Assalamualaikum Syekh Abdul Halim Mahmud. Waalaikumsalam. Kenapa Tuan Menteri Agama datang kemari? Kata Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi, seorang murid datang kepada syekhnya sebab dia merasa Syekhul Azhar, dia daripada Azhar, lebih mulia daripada dia, lebih tinggi daripada dia, menunjukkan akhlaknya kepada murid-muridnya, kepada orang-orang yang ada di persekitarannya. Itu menunjukkan bahwa ilmu tidak hanya setakat pada hafazan, pada kehebatan. Jadi kalau ada orang yang heran, kenapa Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi itu begitu hebat? Allah berikan kemuliaan kerana akhlak yang luar biasa. Jadi man 'amila bima 'alima 'allamallahu 'ilman ma lam ya'lam. Siapa yang mengamalkan ilmunya dengan akhlak, maka Allah akan ajarkan dia suatu ilmu yang tidak dia pelajari. Itu yang disebut oleh Imam As-Suyuti sebagai ilmu al-mauhibah. Ilmu itu ada dua. Yang pertama ilmu al-muktasabah, yang dicari. Al-ulum al-muktasabah, dibaca, dihafaz, dibaca,
tapi ada ilmu al-ulumul mauhibah, pemberian Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mungkin seorang Imam Abu Ja'far Ibnu Jarir At-Tabari boleh menulis tafsir dengan sanadnya 24 juzuk 1 meter? Itu kalau kita buka, haddatsana Dhahhak, haddatsana Mujahid, haddatsana Ikrimah, sanadnya bersambung kepada Ibnu Abbas sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Fi qulubihim maradun. Dia bacakan sanadnya dari Imam Abu Ja'far Ibnu Jarir At-Tabari sampai kepada Ad-Dhahhak, sampai kepada Ikrimah, sampai kepada Mujahid, sampai kepada Abdullah bin Abbas, sampai kepada Sayyidina Muhammad SAW. Dari mana ilmu itu datang? Dia boleh mengumpulkan sanad padahal belum ada alat-alat yang multimedia yang saat ini. Alhamdulillah, Allah ini sayang dengan kita. Dia tahu Imam Syafi'i balik dari masjid ke rumah. Dia tutup telinganya. Orang di rumah bertanya, wahai Imam Syafi'i, ya, kenapa engkau tutup telinga engkau? Aku khawatir semua yang aku dengar dari masjid hingga ke rumah ini aku ingat. Ingat deh. Saya tidak menyindir atau mengatakan pelajar-pelajar kalian mesti ingat apa yang saya sampaikan dari tadi. Jangankan pelajar, saya yang menyampaikan pun tak ingat. Betapa lemahnya kita di akhir zaman. Tapi Allah Maha Kasih Maha Sayang, diciptakannya makhluk yang baru untuk menolong kita mengingat. Nah, inilah kamera-kamera yang ada di hadapan kita. Ini menolong semua. Bagi sesiapa yang tak ingat apa yang saya sampaikan ini, jangan khawatir, walaupun tak ditulis, dia boleh didengar ulang di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Betapa ada ilmu-ilmu yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, ada karamah pada para wali-wali, ada mukjizat pada para nabi-nabi. Itu semua adalah datang. Tapi puncak daripada akhlak ini pada Sayyidul Khuluq, dia yang memiliki akhlak segala akhlak. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Di Madinah itu ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Quraizah, ada Yahudi Qainuqa, ada Yahudi Khaybar. Orang Islam kalau dia jumpa Nabi, dia ucap salam. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Nabi Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi orang Yahudi ini, dia salam dia agak dia pesongkan sedikit. Assalamu alayka. Bunyinya macam-macam assalamu alayka, tapi assalamu alayka. Aisyah ada bersama Nabi. Kata Aisyah, wa alaikumussalam wal la'nah. Sam, matilah engkau. Laknah, kamu dilaknat Allah. Kata Nabi kepada Aisyah, mahlan ya Aisyah. Bersabar wahai Aisyah, berlemah lembutlah wahai Aisyah. Innallaha yuhibbur rifqa fil amri kulli. Allah suka kalau kita ni lembut. Kata Aisyah, engkau kenapa tak balas? Mereka cakap kasar ya Rasulullah. Kata Rasul, aku dah balas, tapi aku tak ada dengar. Kata Nabi, aku balas. Nabi membalas dengan satu kata, wa'alaikum. Wa'alaikum, you too. Dia tak ingin ada kata sam wal la'nah yang keluar dari mulut dia. Oh, patutlah kami tahu sekarang rahasia kenapa Ustaz Abdul Somad tak balas komen-komen orang yang kasar di Instagram dan di YouTube itu. Rupanya Ustaz Abdul Somad berakhlak. Saya tak balas di Instagram itu bukan saya berakhlak, saya tak ada password. Halakam ru'un lam ya'rif qadran. Orang yang celaka adalah orang yang tak tahu siapa hakikat diri dia yang sebenarnya. Saya tahu saya orangnya pemarah. Saya tak tahan kalau menengok itu. Bila saya baca, saya akan balas komen itu. Maka saya bagi tahu pada admin, tolong yang tahu ini engkau saja. Sebab bila aku tahu, bukan cuma Instagram ini yang rusak, handphone ini pun hancur berkeping. Nabi SAW mengajarkan kelembutan. Lalu kemudian, kalau ada orang baik kepada istri, baik kepada anak, baik kepada jiran, biasa. Tapi dia baik kepada Yahudi Bani Nadir, Bani Quraizah, Bani Qainuqa, Yahudi Khaybar. Itulah luar biasa. Ada satu kampung namanya Taif.
Lalu kemudian penduduk kampung itu tidak menyambut Nabi Muhammad SAW dengan tala'al badru alaina. Dia tak sambut dengan marhaban ya nural aini, tapi mereka sambut dengan lempar batu, lempar kayu, sampai kaki Nabi luka keluar darah. Datang Jibril alaihissalam. Apa kata Jibril? Ya Muhammad SAW, kalau sampai darah kaki engkau menetes jatuh ke tanah, rata Taif itu dengan tanah. Nabi menyapu kakinya supaya darah itu tak jatuh ke tanah. Saya waktu muda lagi masa baca itu, kenapa dia tak jatuhkan ke tanah? Kalau saya lah macam itu, datang Jibril, kata Jibril, wahai Abdul Somad, kalau sampai darah kaki engkau jatuh, belum selesai cakap Jibril dah saya jatuhkan ke tanah. Akhlak Rasulullah SAW. Datang malakul jibal, malaikat, malakun, malakani, malaikatun. Jibal, jabalun, jabalani, jibalun. Datang malakul jibal, malaikat penjaga bukit-bukit. Dua bukit paling besar di kota Makkah. Satu namanya Jabal Abi Qubais, satu Jabal Qu'ayqi'an. Kata malaikat penjaga bukit, aku cabutkan dua bukit Jabal Abi Qubais dan Jabal Qu'ayqi'an, aku timpakan kepada orang Taif ini, rata mereka semua dengan tanah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Asallah an yukhrij min aslabihim man ya'budullaha wa la yusyrika bihi syai'a. Ya Allah, keluarkan dari tulang sulbi mereka orang Taif anak cucu yang akan mentauhidkan engkau dan tidak mensyirikkan engkau. Doa Nabi, apa yang terjadi? Taif 100% muslim hari ini. Biasa orang, kalau dia sedang marah, dia sedang dihina, dia terlupa dan tersilap. Awak kan ustaz, awak kan dari Universiti Islam Sultan Syarif Ali, kenapa awak marah-marah? Saya sebenarnya sabar, tapi saya sedang sakit. Kita selalu mencari alasan atas segala kelemahan kita. Oh, Ustaz Abdul Somad ini menyindir orang Sultan Syarif Ali. Tidak. Saya ini visiting professor di Sultan Syarif Ali. Orang Indonesia, orang Malaysia, tahu mereka, saya ini adalah pensyarah di Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Tapi masa COVID-19, saya 2 subjek, 2 kelas tak boleh masuk sebab ada COVID-19. Alhamdulillah COVID-20, COVID-21, itu tak datang. Sehingga 2 tahun lepas saya berjumpa dengan rektor, barulah hari ini saya boleh datang lagi kemari. Masya Allah, tabarakallah, ini akhlak. Saya tertawan dengan akhlak rektor, saya tertawan dengan akhlak saudara-saudara saya yang ada di Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Mudah-mudahan akhlak yang diamalkan inilah yang menyebabkan hati ini menjadi terbuka, dan kemudian akhlak inilah yang menyebabkan turunnya rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW melihat ada seorang sahabat menghidupkan api, lalu kemudian api itu dia letakkan ke dekat sarang semut. Kata Nabi, la yu'adzibu bin nar illa rabbun nar. Tak boleh membunuh dengan api kecuali Allah pemilik api. Kata Nabi, kenapa engkau bakar dengan api? Semut tak ada mengganggu engkau, kenapa engkau pakai api? Semut pun mendapatkan akhlak Rasulullah SAW. Uqtulul aswadaini fi shalah. Bunuhlah 2 yang hitam walaupun engkau sedang salat. Loh, ini kenapa tak boleh bunuh semut? Dalam salat kenapa boleh 2 yang hitam? 2 yang hitam itu kerana ilatnya adalah mengganggu. Yang pertama as-su'ban, ular. Yang kedua al-aqrab, kala. Itu yang boleh. Tapi bunuhnya pun diajarkan oleh Nabi SAW. Apa kata beliau? Idza qataltum fa ahsinul qitlah. Kalau membunuh, bunuh dengan baik. Macam mana membunuh dengan baik? Sekali pukul mati. Jangan kerana kita sakit hati dengan kala, kita tangkap, kita lepas kaki hari Isnin 1. Hari Selasa 1. Sebab tidur siang, datang lalat mengganggu, tangkap, cabut sayap dia, lepaskan. Bagi tahu pada kawan-kawan engkau yang lainnya. Tak boleh. Sahih Muslim hadisnya. Idza qataltum fa ahsinul qitlah.
Kalau membunuh, bunuh dengan baik. Tak boleh menyiksa binatang. Idza dzabhtum fa ahsinuz dzabha. Kalau menyembelih, sembelih dengan baik. Maka tak boleh menyembelih dengan kuku tajam, cucukkan ke leher ayam. Tak boleh menyembelih dengan tulang iga, ditarikkan ke leher kambing. Tak boleh. Mestilah falyuhidda syafratahu, tajamkan pisaunya. Menajamkan pisau pun tak boleh di hadapan mata kambing. Maka telinga kambing yang panjang ditarik menutup mata. Kalau telinganya pendek, tutupkan. Ada seorang sahabat diambil kambing, dia asah pisau di hadapan mata kambing. Nabi menengok, marah Nabi. Apa kata Nabi? Aturidu antumitaha mautatin. Apakah engkau ingin membuat kambing ini mati 2-3 kali? Kenapa engkau buat macam ni? Menakut-nakuti kambing pun tak boleh. Apalagi menakuti suami. Apalagi menakuti istri. Apalagi menakuti pensyarat. Apalagi menakuti penuntut. Ini semua adalah akhlak. Inilah Rasulullah SAW. Siapa yang dapat menjelaskan ini? Dia hanya dawat yang menulis di atas kertas. Selepas itu yang hidup adalah Islam ini sebagai produk. Dia produk the best, tapi bintang iklan dia tak menarik. Ada orang dia nak jual. Kalau penuntut pelajar tengok Instagram Ustaz Abu Somad Official yang followernya hampir 7 juta itu. Maksudnya yang belum follow lah. Kenapa lah Ustaz kami tengok banyak iklan. Iklan gula merah, iklan keropok, iklan kacang, iklan pecal. Apa nih banyak iklan? Saya nak bangkitkan ekonomi umat. Sebab kadang datang jamaah, dia bawa keropok, saya tahu. Bila dia datang, nak ambil gambar, boleh tolong posting Ustaz? Apa maknanya? Bahwa ada akhlak, kalau kita boleh tolong orang, tolonglah dengan apa yang kita boleh. Tapi kalau tidak, idkhalus surur fi qulubil mu'minin, menyenangkan hati orang beriman. Makanya dalam Islam diajarkan tabassumika fi wajhi akhika shadaqah. Siapa yang boleh masuk surga? Man bana masjidan banallahu mithlahu baitan fil jannah. Sesiapa yang membangun masjid, dibenakan Allah untuknya satu tempat di surga. Yang boleh membangun masjid orang kaya. Siapa yang boleh dekat dengan Nabi? Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Orang yang menyantuni anak yatim dekat dengan aku seperti ini di surga. Orang kaya. Kata orang miskin, macam mana kami boleh dapat pahala? Begitu adilnya. Kata Rasulullah SAW, tabassumika fi wajhi akhika shadaqah. Kalau engkau tak mampu berwakaf, engkau tak mampu berinfak, maka senyummu pun shadaqah. Tapi kalau ada orang, begitulah Islam mengajarkan. Likulli sulama minkum shadaqah. Semua tulang-tulang sendi ini ada shadaqah. Likulli tasbihatin subhanallah shadaqah. Wa likulli tahmidatin alhamdulillah shadaqah. Wa likulli takbiratin shadaqah. Wa likulli tahmidatin shadaqah. Wa likulli tahlilatin la ilaha illallah shadaqah. Begitulah Nabi mengajarkan akhlak, mengajarkan semua kebaikan-kebaikan. Tapi yang menunjukkan itu kepada umat manusia di akhir zaman, itu adalah penuntut-penuntut. Apalagi kita membawa nama Islam. Tak sama dengan universiti lain. Universiti apa? Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Betul itu, ada Islam, ada Islam. Walaupun dari fakulti farm, tani, kebun. Walaupun bukan usuluddin, bukan dari syariah, dari fakulti apapun. Jadi kita tak boleh, manakala kita balik ditanya orang surau, nampaknya malam ni tuan imam kita sakit, boleh ke imam tarawih? Saya memang dari Islamic University, tapi bukan dari fakulti usuluddin. Sebab kita tak dah bawa Islam. Maka di sana, untuk sementara pelajar-pelajar, adik-adik, penuntut-penuntut sekalian, untuk jadi imam ini jangan terus imam maghrib, isya, subuh, berat. Imam silent aja dulu. Imam zuhur, imam asar. Dia modal dia takbir aja. Tapi jangan lupa sami Allahu liman hamidah.
Ini akhlak. Betapa senangnya ayah, ibu, bapa kita menengok anak berakhlak. Saya berjumpa dengan seorang tua umur 70 tahun. Dia tanya ke saya, Ustaz Abdul Somad, tahu tak doa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun? Oh iyalah, itu doa saya yang bagi tazkirah tentang qurrata a'yun. Apa arti qurrata a'yun? Qurrata a'yun itu sejuk di mata. Ustaz tahu makna sejuk di mata? Sejuklah maksud. Saya punya anak, Ustaz Somad. Anak saya itu datang ke rumah, baju dia pendek, seluar dia sempit, kepala dia terbuka. Panas biji mata saya menengok dia. Tapi ada anak saya satu lagi, dia baju kurung panjang, dia pakai tudung labu, cakap dia lembut, anak-anak dia mengaji baca Quran, sejuk mata saya. Ternyata orang tua yang melahirkan, ibu yang menegang nyawa, menyusukan 2 tahun, melahirkan dengan nyawa, mereka tak ingin, yang mereka inginkan menengok anaknya yang boleh menyejukkan matanya, dan anak itu kembali ke rumah dari Universiti Islam Sultan Syarif Ain. Akhlak inilah yang kita tunjukkan, akhlak ini. Apa yang membuat Nabi Musa alaihi salam mau menikahi seorang perempuan, maharnya samaniyah hijaz, 8 tahun menjadi pengembala kambing. Bukan senang 8 tahun, 2 kali BA. BA, Master, PhD. 8 tahun menjadi. Cobalah tengok baca ayat itu. Tidak ada ayat itu mengatakan anak Syuaib yang cantik jelita, rambutnya bak mayang terurai, pipinya bak pau dilayang, bibirnya bak delima merekah, alisnya bak semut beriring. Tak ada. Lalu kenapa Musa mau menikah dengan anak Syuaib? Maharnya 8 samaniyah hijaz. Masa itu Nabi Musa alaihissalam lari dari istana Fir'aun. Dia tegak di bawah pokok kayu. Tak lama dia tengok ada orang beratur. Ramai orang beratur. Lepas itu Nabi Musa bertanya, kenapa kamu beratur ramai ini? Kami nak ambil air di perigi. Terus perigi itu tertutup dengan batu besar jatuh dari gunung. 30 orang ingin mendorong batu besar itu, tapi bibir perigi tak terbuka. Lalu datanglah Nabi Musa alaihissalam. Dia seorang sikit saja terbuka. Lepas itu ada 2 perempuan di belakang. Kata Nabi Musa, ladies first. Lalu kemudian majulah perempuan ini. Selepas dia ambil air, dia tanya Nabi Musa, awak duduk kat mana? Jerudang ke tutup? Lepas itu kata Nabi Musa, aku baru saja terusir dari istana Fir'aun. Oh, kalau gitu ikut kami lah. Ayah kami memang nak mencari seorang pekerja. Dah lama Syuaib ini mencari. Lalu kemudian anak perempuan ini pun berjalan di hadapan, Nabi Musa di belakang. Bila angin kencang datang, maaf beribu maaf, berbentuk lekuk tubuh badan anak perempuan tadi, Nabi Musa mengatakan, kamulah yang di belakang, akulah yang akan maju ke depan. Apa Allah menceritakan ayat itu dalam Al-Quran? Tamshi ala istihya'in. Perempuan yang berjalan dengan sifat malu. Tamshi berjalan ala istihya, dengan rasa malu. Perempuan yang punya rasa malulah yang punya harga diri, dipinang lelaki 8 tahun menjadi pengembala kambing. Ini pun boleh juga untuk status sosial. Hari ini perempuan-perempuan rasa malu ini sudah kehilangan rasa malu. Dia posting gambar dia di Facebook, di Instagram dengan macam-macam, ada lidah terjulu macam hotdog, ada macam-macam rasa-rasa, kita pun malu. Kalau kami posting gambar ramai tak apa untuk syiar, tapi sendiri ditengok orang. Berapa banyak orang yang berdosa gara-gara itu. Ustaz Abdul Somad ni pandai bagi tazkirah saja, tapi kami tengok di Instagram dia pun banyak juga dia gambar. Gambar sendiri tak ada, gambar beramai-ramai. Ada beberapa gambar sendiri tapi ala istihya, dengan malu-malu. Jangan bagi malu.
Sebab al-haya'u syu'batun minal iman, malu adalah bagian daripada iman. Saya mula tadi pukul 2.30, sekarang dah pukul 3.30. Abdul Somad di mana-mana tetap 60 minit sesuai dengan tertulis di botol 600 ml. Balik kepada pangkal kaji, integrasi antara ilmu dengan akhlak. Mudah-mudahan semua pelajar penuntut, sesiapapun kita yang ada di majlis maupun yang ikut bersama kita menyaksikan kuliah umum ini, kita semuanya diberikan Allah kekuatan ilmu dan akhlak secara bersamaan, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kekhilafan dan kesilapan. Man ahsana ilaikum, siapa yang berbuat baik kepada kamu fakafi'uhu, balaslah. Saya tak dapat membalas kebaikan-kebaikan dari rektor dari Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Hanya Allah yang dapat membalas. Jazakumullah khairal jaza. Aku qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.